Durante e 60 aña aki, MCB a krese sam-sam ku Boneiru, ku e meta pa no solamente kumpli ku nesesidat finansiero na nos isla, pero pa ta den tur sentido un palanka pa stimulá progreso balansá di nos komunidat. Banda di su aktividat komersial, MCB i su personal ta kontribuí kontinuamente na bienestar di nos komunidat i nos banko semper ta pará kla pa yuda inisiativanan ku meresé esaki. Tambe nos mes ta organisá diferente aktividat, manera e premio anual di mérito, kaminda nos ta duna rekonosementu na organisashon lokal ku a destaká. Den e espíritu ei mes, nos a selebrá e aniversario aki huntu ku nos komunidat, ku diferente kampaña i aktividat spesial. Un danki di kurason na tur nos kliente i partnernan ku a perseverá pa huntu nos sigui traha pa desaroyá nos Boneiru. I mi no ta kansa di gradisí nos empleadonan pa e forma ekstraordinario ku huntu nos a enfrentá tur reto. Pa nos koleganan aktual i anterior a konstruí nos organisashon fuerte pa por sirbi nos komunidat. I awor pa loke nos a bini awe, nos premio anual di mérito. Ku e premio aki nos ke iluminá kos positivo ku ta tuma lugá den nos komunidat i duna rekonosementu na gruponan ku ta duna un aporte importante. I mester bisa, ku e lista di organisashon na Boneiru ta hopi largu, ku ta sobresalí naturalmente, i tur aña ta keda difísil pa nos skohe. E manera ku nos ta hasi esaki ta kaminda nos koleganan ta nominá diferente organisashon ku a destaká durante e aña ku a transkurí i despues un votashon ta tuma lugá pa yega na e ganadó. Anochi nos lo honra dos organisashon ku ta destakando ku nan trabou voluntario na benefisio di nos komunidat. E aña aki, en konekshon ku banko su 60 aniversario, en bes di tin un ganadó, nos a disidí honra tur dos organisashon pa nan trabou sumamente balioso ku mucha i hóben, un grupo hopi yegá na kurason di nos banko. Mi ke felisitá Beata i Pony League i yama nan masha danki pa nan gran trabou i kontribushon na nos komunidat. Banko lo hasi un donashon di 2.500 dòler na kada organisashon. Boso aporte ta un diferensia grandi pa nos mucha i hóbennan riba nos isla. Nos ke ekspresá nos apresio na nos amigunan di prensa pa boso trabou inkansabel pa tene nos komunidat semper bon informá. Na nòmber di Maduro i Curaeus Bank, masha danki pa boso aporte na nos isla i tambe sosten di semper na nos banko.